جلستنا الخاصة لل HR Expo في دورته ال 16، مواصلين مع ضيوفنا وضيفنا بحذنا السيد اسكندر ملايح، responsable capital humain في التجاري. اهلا وسهلا بك سي اسكندر، مرحبا، يعيشك يا سيدي. Alors اليوم قاعدين نحكيو من بكري، juste قبل كنت كنا نحكيو مع مدام ايناس حرب على la quête هذه de sens اللي قاعدين يلوجوا عليها مختلف الشركات ومختلف طالبي الشغل، وخاصة les DRH ولا les responsables على ال capital humain. هذه التسمية اللي يمكن خاطر finalement هو ثروه، ما عادش نحكيو على ressource قد ما نحكيو على ثروة بالنسبة لي ال ressources humaines justement. donc اليوم بالنسبة للتجاري، اذا كان نحكيو بالنسبة لكم انتم، comment vous voyez ال capital humain و comment vous essayez justement انه يكون عندكم les meilleures، نقولوا احنا، performances، les meilleurs talents، كفاءات العليا؟ كيفاش vous essayez de les attirer؟ خاطر finalement هذا هو الهدف، comment les attirer et les garder اليوم. Merci beaucoup pour l'opportunité d'abord. Effectivement, il s'agit bien d'un capital. ثروة كما قلت، ثروة donc لازمنا نستحفظوا عليها و on doit l'accompagner في ال carrière بتاعها. احنا في التجاري بنكه كبيره، تعرف عندنا une population jeune importante. قداش à peu près اذا كان؟ فوق 60%. خلينا اكثر من 60%. 65% تقريبا. معدل الاعمار نتاعهم قداش يكون؟ ما يفوتوش ال 40، ما يفوتوش حتى 35 انا نقول. اه d'accord. oui، و répartis على l'ensemble du territoire tunisien، une partie في ال siège، une partie في ال réseau d'exploitation. احنا bien sûr عندنا tout un programme stratégique في البنكه، وفي ال programme stratégique هذايا عندنا un programme capital humain. d'accord، يعني حاطين مع ال programme stratégique نتاع البنك الكل، ال capital humain عنده une partie. عنده tout un programme. واضح. tout un programme فيه des projets، فيه quatre projets. في ال projet accompagnement des besoins du plan stratégique كله، formation، upskilling، accompagnement، فيه la détection et l'accompagnement des hauts potentiels. اها، يعني vous détectez les potentiels اللي موجودين عندكم في الشركه. ونتبعوهم، accompagnement كامل، formation، suivi، préparation d'un plan de carrière disons. وعندنا le management de la performance، وعندنا projet اسمه gestion de carrière. Donc on accorde une importance primordiale لل carrière تاع ال personnel تاعنا. عندنا population كيما قلت لك jeune و moins jeune. قاعدين نخدموا على un plan de carrière باش نعطيو l'assurance لل personnel تاعنا تاع l'évolution. تاع une bonne appréciation de leurs compétences باش نتبعوهم. Bien sûr احنا معاكم اليوم الساعة on est en train de détecter quand même des talents, les talents digitaux. Par la même occasion, تجاري بنك تبع في les startups ونشجعوا في les startups ومعهم les startups. Donc هذا الكل fait que le programme capital humain في التجاري بنك réceptacle، d'ailleurs هو يتسمى programme réceptacle، و il est en parfaite connexion مع tous les programmes de la banque، وكل شيء باش يتعدى بال capital humain. Donc ما نجمو نقولوا كان les talents digitaux راهو بنكتنا حاله بيبانها. عندكم un plan de carrière واضح وعندكم une évaluation saine، واضحه، منظمه، structurée. ما ننساوش اللي احنا نخدموا sous l'égide d'un groupe panafricain اللي هو التجاري وفاء، ونخدموا avec l'assistance de cabinets internationaux de renommée. Donc tout un programme qui intéresse tout le monde. Donc مرحبا بكم في التجاري بنك، رانا نستقطبوا في البهين واحنا باهين. هذايا بالنسبة لل appel نتاعك، ولكن اليوم نحب نحكي justement على ال programme هذايا بصفة ادق. وقت اللي تحكيو على la formation، نعرفوا اللي الشركات الكل تنجم معناتها ولا حتى البنوك تنجم تعمل la formation، وتخاف من انه بعد ما تكون ال compétence هذيا ولا الكفاءة هذيا انها تحاول تعمل l'accompagnement نتاعها، تنجم من بعد تخرج، وهذايا هو le risque اللي موجود، انها تكون attirée بشركات اخرى. اليوم انت كي تقول لي عندنا un plan de carrière بالنسبة les jeunes نتاعنا، معدل الاعمار finalement 35 سنه، c'est que في en pleine carrière نجموا نقولوا، وقاعد يحاول انه يلقى الثنية نتاعو. اليوم qu'est-ce que vous offrez في ال plan de carrière هذايا بالنسبة ل les jeunes اللي موجودين في الشركة ولا اللي يسمعوا فينا peut-être واللي يلوجوا على un plan de carrière في ال domaine نتاعهم؟ شوف، هو c'est le souci de toutes les entreprises et surtout en matière de profils digitaux. La rétention des Voilà, les rétentions. D'ailleurs حتى le ratio ولا le taux du turnover فما fluctuation كبيرة ويطلع برشا في les profils digitaux وتوا. هذا هو ال domaine اللي قاعد اليوم يتحرك. Voilà، bien sûr، وتوا le post-Covid طلع برشا ال taux هذا. D'ailleurs الطلبات في l'Europe وفي الناس قاعدة تسافر وزادت. Bien sûr, c'est le souci كيما قلت لك de toutes les entreprises. واحنا كيما الناس الكل ساعين باش نستحفظوا على les talents تاعنا. D'abord ساعة en matière de formation رانا حتى ماخذين un outil digital learning. Essentiellement pour démocratiser la formation. Elle est accessible à tout le monde. والناس الكل ينجموا يعملوا formation فيها partie soft skills كبيره، والناس الكل نتبعوا فيهم ومحلوله les collaborateurs de la banque الكل، 1800 sont éligibles، كل واحد عنده sa licence. Donc اللي يحب على ال formation موجود. موجودة عنده، من اللي يدخل للي يخرج حاضره. اللي يحب على ال formation، اللي يحب على un plan de carrière ويحب يشوف une évolution في ال carrière نتاعو، زاد هذا موجود. عندنا tout un projet اسمه gestion carrière. Donc à partir de là يظل لي ال vision واضحة و les leviers ماهمش ناقصين عندنا في البنكه باش نشدوا les talents تاعنا و هذا le défi finalement. Effectivement، هذا هو le défi وباش نسدوهم les talents تاعنا بقدر ربي. ان شاء الله. شكرا لك سيد اسكندر ملايح، responsable capital ressources humaines في تجاري بنك. شكرا على حضورك معنا، ومازلنا مواصلين معكم احنا مع بقية ضيوفنا في plateau spécial نتاعنا.